Leiset mihem tamjo hin mopohna anei in, ahivanga mopohna subulhit hi koima atampoi ti hi kalungin kigel in ahi. Matthew bung 17 chang 27 isim a ahile, Pakai Jesu Christa toh seijui ho ati ahi. Khatvei hin simdoh inge kati, chomcha hijongle. Chuin Galilee gamsunga avale khom laiyun Jesun ajah uva, Mihem Chapa hi mihemte khutna kipedoh ding kon ahi, chule amahon atha dingu ahi, chule ni thum ni le kaithouva um ding ahi ati. Abana chun, hiphat chun alungdong lheh jeng tauvin ahi, ati. Hiche chang chu gasei masa leu hen. Jesu Christan aseina ahi, Mihem Chapa hi mihemte khutna kipedoh ding ahitai. Chule amahon ama chu atha dingu ahi. Chule ni thum ni le kaithouva um ding ahi ati. Hiche ajah phat a chun seijuite chu alungdong lheh uvin alunghesoh lheh jeng tauve ati pai. Pakai Jesu Christa hin athucheng sei ho hi amo sei sei hilou. Hiche thucheng mama hi hapta masa jep ti ding ham, nikho masa jep ma chu asei le Peter hin Jesu chu apam a apuidoh a, Pakai, hitobang chu nachunga lhung lou ding ahi, tia hi asei chu. Jesu Christan ipi asei em, Satan, chen kanung langa che in, kei ding kipalna nahi, tia aphoh e Peter chu. Tua avel a asei kit, Mihem Chapa kipedoh ding, tha a um ding, ni thum ni le kaithouva um ding ahi ati phat chun Peter athipbeh tai. Aban asei tapoi. Ipi jeh ham, amasan nasatah a Pakai Jesu Christan aphoh e. Hitia seijuite hi lungdong tah in um tauve ti chu. Hiche a ken kakhol, kakhol a, kalunggil a kahin ngaito kha ipi ham tile, seijuite hi hichan geiya alungdong hi ipi ti ham. A Pakai pauvin, a ojapauvin, ei kibol genthei ding, kathi ding, ni thum ni le kathodoh kit ding ahi, ti hi asei. Ida lungdong uva. Thina gal a jo a thokit ding, nasatah a thokit ding pa chu ajah lou ngam ham. Thusei phatea ngailou. Ama in agel pa bou thupi a gel. Jesu thusei among lang pa, ni thum ni le kaithou kit ding ti ahap pa chu ajah lou. Amaho lunggel chu ipi ham tile, athi ding thu asei tengle, nivei channa asei hitah jeh chu, athi ding thu bou chu ajah u. Athokit ding pa chu nahsah in akoi tapouvin. Aja thei pouvin. Ahi chu amaho lunggel a athi tengle iti kati diu ham. Ka insung, kaji kacha, Peter didi chu. Kaji le kacha kakivah a na ngamat chan geiya kidalha ta a. Ipi dinga hichepa hin thi ding thu asei ham. Judas Iscariot didi chu. Thil jouse kidalha a, ama kijui a, itiham khat a kavangphat le ama lenggam a natoh khat kinei dinga, ipi dinga thi thu asei ham ti chu lunggimnan alo. Hiche agelna lam uva chu athokit ding aseipa ajah lou. Ahi Pathen thu ingai tengle nute pate ho, houbung mipite ho. Lungna chamtah a, chingthei tah a hi ingai lou uva ahile. Kija thei lou. Ijah vanga chu lhagao a chang thei lou. Songlheo chunga chupa lampi pam a chu muchi bang chu hi kha ti jat lou. Ahung seijuite jong hin Pathen thu hi ijat vei ajah vang le ajah kim thei lou. Amaho lungkhamna le amaho lunggel a, dih inte ahilou amaho gel a, hinte ti pa chu hisap ma bou chu angai ngai lou. Jesu thokit ding pa chu jah lou, mo lungkham jiu. Ti chu kihi kha thei. Pathen thu Christian ihiuvin, kum 100 val Christian ihitauvin, ahivang Jesu Christan aseina khat na chun, hapta masa a chun, Vo lungkoite ho, itichan kaumpi diu ham, nachapa chun puiyin, atipeh. Lengvai, sappao chun ipi ham, perverted people ati chu. Pathen thu ajah jong akile lang ngen ngen a akile doh gam tau chu, chulai mite chun. Eiho chunga chu thei hi, Pathen thu ijah ho hi akile langa ikile ahile chun eipui lem pai pai thei. Ahung hiche asei hi. Thina gal jouva, nasatah a gal jouva kithou kit dinga, ipi dinga kipah lou ham, tin gel inte kati chu, Pakai chu. Thina gal kajo ding, ni thum ni le kathou kit ding ti thu kisei den den a, ipi dinga hiti lungkham u ham, ti ve ta Pakai chu. Abang khat ho chun amaho lungkhamna bou kigel chu. Pakai, ijui pau Jesu thi le i kati dem. Hichan kum hijat pi kum thum jen pi kin jui a. Mi ho ei nuisat sat jeng a, tua ama thi hen lang i kati diu ham. Kimo le intin nga sep loi, kaidong loi, kile kit tan ti a lungkham mai thei. Hiche athupi pen a chu isei nom pon, ahivang cha kasei nom pen tah chu tile. Jesu Christa hi athi ding, Jerusalem a athi ding le akibolset ding thu kicheh tah a ahet veng vung ahin, ahivang a che teitei. Ipi ham, akin suhbulhit ding khohsah. Hiche chu gasei masang uvin. Ani chan a hin lau tin. Hiche a chun hitin asoh tan, Capernaum ahung gei un. Seijui Peter te kho, Seijui Peter te gam, hichu. Capernaum ahung gei chun makhai dong ho ahung un, Peter jah a. Na ojapu, na mihilpau khun makhai jeng, makhai jong ate ji lou ham, kaipeh ji lou ham, ahung tiuvin. Peter chun, iti donbut em tile. Ape e, ti dong chu amu kha lou. Ape poi ti dong chu a Pakai pa hi kit. Ti ama hi, te ji ven, ati chu. Pe ji ven, ati. Ama chu Pakai pan kai ape lam jong mu kha pon tin, ape poi ti ding jong nom lou, ape ti jong chu sei ngam behseh lou hi chun, te ji ven, ati e, ati chu. Hiche a chun insung ahung lut le Pakai chun ana dong masan. Vo Peter, ahin ti chu. Iti nagel em Simon Peter, leiset lengte hin kai hijongle, sum lam man hijongle, koi lah a adon jiuvem, achateu lah a adon uvem, midang lah a adon uvem, ati ahi. Chuin midang lah a, Peter in adonbut in midang lah a, tia adonbut phat in Jesun, ahile, acha anaote cheng ong ahi chu la, ati ahi. Gam mite koma kai kidong pon, michom gam hoa, midang mi koma kidong ji ati. Hiche a kaipeh chungchang thu hi houin kaipeh ahin, makhai ati hin. Sekel khat khu, eiho langa hin 100 ti diham, ham khat hin maithei in, al cheng khat ti diham. Hiche thu hin. Jesu in Peter lungkhamna chu amu masan. Ahi chu ama hi kai akipeh lou lai. Tax apeh lou lai, houin kai apeh lou lai. Jesu vang chu pe hen lang pe hijongle ama thu thu hi. Hiche houin chu apa ahi. Apa ahi. Leiset pumpi ama ahi. Ama kai peh le peh lou thu imacha lou lou. Ahivang vo Peter, midang lungsung phatmo louna dingin chen lang vadung gachen nga gakoi in. Namat masat pen chu galah in, asunga sekel khat um ding ahi. Nang le kei dingin tax gape in ati. Peter ache ahile atahbeh a, nga ga akoi le, sekel khat mom, nga khat hi ana um tahbeh. Akam akao a, alahdoh a, ahung le Jesun ipi asei em. Chen gape in kai chu, nang le kei dingin ati. Peter chu kipah lheh maithei inte. Hichu kai apeh lou lai hijeh chun, abat hinte. Angaichat, alung ngaichat, ating le, alhahsamna, Pakai in amelkhopi tan. Hiche a ilahdoh nom pen chu ipi ham tile, Pakai Jesu chun, kai aga peh khel khel chu ipi jeh ham, akineosah dan avetsah e. Pe hijongle, koiman imacha sei ngam lou ding. Ajeh chu citizenship, Juda citizenship ahin ama, alhagao langa hijongle Pathen chapa ahin. Tekah khat a school neipa chapa tobang ahi. School neipa chapa khun school akai teng tuition fee pe ngailou ahi. Gari fee pe ngailou ahi. Hichu apa ahi. Tobang a chu Pakai Jesu Christa hi apa houin a kaipeh ding chu angaipoi. Ahivangin leiset a ahung hijeh chun ama jong hin kai kineosahna le, ating le, chunga ho, mopohna ho, ichunga mopo lamkai ho, jabolna le, kipehlutna vetsahna a, apeh hi, abol hi. Hebrew bung 5 chang 8 u sim ahile, Jesu Christa chu Pathen chapa tah ahivangin, athoh genthei ahahsatna ho a kon chun seingai je, thunun je, akihile ti. Pastor John Bevere in aseina a chun, Jesu chu ready made a vangam a kona seingai themsa a hung peng ahipoi. Leiset a anu apa, mihem khat thunoiya seingai kijil ahi ati. Senga kijil ti chu Jesu chu athempoi, achuti poi tina ahipon. Mi Pathen, 100% Pathen ahi vanga chu ama hi vana kona asei ngaithemsa ahin kipoh poi ti chu. Kikeu hela Philippi bung 2 a aseina khun. Ama le ama kikhe theng hela, a Pathen hina le agun hina abol thei jouse hi kikhe theng hela mihem 100% mihem a hung penga seingai jong hi hung kijil ahi ti. Seingai hi athemsa a vana ahin kipoh lhah ahipoi, ati ahi, Pastor John Bevere chun. A seingai kiti hi kihil a, kihil them tho ahi. Jesu chu iti kihil ham tile, athoh genthei ahahsatna, guhthima Pathen koma peng penga kap kama seingai jeh, thunun jeh kihil ahi, ati. Solchah Paul jong kati kachup kachama thu kanunsah ahi, ati. Achuti louva ahile, mihem khat hina a, ikin hi kisubulhit thei lou. Kin subulhitna dinga hi, kineosahna le thunun angai. Kin, mopohna inei soh kei uvin ahi mi jousen. Ahivang imopohna chu ichan geiya isubulhit uvam? Subulhit thei dingin thunun le seingai le kineosah angai teitei ti hi. Pakai Jesu amatah jengin jong mihemte lah a hunga aman kai apeh, kineosah tah kai apeh. Sum beh a sum akou lou maithei Pakai Jesu Christan. Ahivanga petpet a thilsem nga angansea a, vo nga hiche Peter hung kah a sen nga sum cheng khat hi, shekel khat hi ana mum mum jengin tia thu apeh. Jonah koma thupeh a, Jonah ana val, ngapi koma thupeh pa Pathen, Jonah Pathen chu tuchan geiya ahing nalai, ati. Jonah ni thum le jan thum namum bangin, hiche vo nganeo, tun jong thu kapeh, thil khat kabol ding ahi, cheng khat hi ana mum mum jengin tia thu apeh ti. Ahi chu Pathen chu ijakai bol thei ahi. Peter bat jong asah lhah peh ahi. Nute pate ho, Pathen in einganse nau. Pate hina jal a namopohna. Nute hina jal a namopohna, chate hina jal a namopohna. Mi jousen mopohna kinei soh kei in. Hichu isubulhit theina uvam ti hi. Kaipeh chungchang thu a ivet na hile, eiho leiset mihem hi nikho a hin, mihem hi ichanga kihing poi. Family khat chu insung khat hin minu mipa noiya kikhai ahi. Eiho Kuki nampi jong hi lamkai inei uvin ahi. Kikhai soh kei. Koima independent tah a leng koima umlou. Ichunga mi um soh kei. Ti kikhai. Houbung jong hi vet na hile independent churches jong um thouvin. Ahivang independent churches ati vang ma kha amau kiloikhom thotho. Atum beh a changkhat tah a ga um umlou. Houbung kiloikhom jong hi. Mi khat in eidongin, pastor khat in, Holy Marriage iti nabol ji em? Holy Marriage kabol poi kati. Ipi dinga nabol lou ham? Kabol thei lou ahipoi, kachunga mi um e kati. Mithi vui, atengle baptize bol kabol thei e. Holy Marriage in kachunga pan bol tan tia thu eipeh le kabol thei. Believers Essential chondan chu kati hi na. Akibol thei, itham a le Holy Marriage ibol le kijih jeng dinga chu kasei ahipon. Thil jouse eimite custom a hung hi vet na hile, mi upa aum ahile anaopa, upa toh lamsah kipel thei lou hi ti khat um ve to. Eiho Believers Essential in ijui hi Episcopal hi chu. Episcopal. Ichunga pa a kona, mi jouse hi phalna, iti sem, ichunga kona kihung ki government. Ajeh ichunga mi ti hi, nasatah mi upa a, eimi custom toh kibang tho chu. Haosa jong khun a upa dam lai man haosa bol thei poi ti chondan a um chu. Um a chu na, nute pate ho. I upa khat um a le ei hao lheh jong le hen, bol thei lheh jong le hen haosa chu i upa kipe hi ti chondan a um chu. Tabang a chu eiho, Pathen thu le Episcopal government kivaihomna a jong hi, ichunga mi hi jabolna kipe teitei chu. Kin khat, kin theng khat ibol dinga jong le, ichunga pa um a hile, ichunga pa jabolna kipe chu. Tah a leiset chung jong hi ivet na hile, ichanga hi ngalchang bang kilha ahipoi ti. Houbung pumpi, eiho houbung hi ichang seh uva ilhat ahipoi, ikikhaikhom nau tamtah, diocese, Imphal diocese noiya i um e. Atengle, iti sei ding ham. Kangpokpi area noiya i um e. Ajo, kaipeh ding, hung ti ve to, membership fund jong, secretary pan aphongin, imi ijat in ipeh tau, in peh lou vang kahepoi na. Hiche jong chu ikineosah lou a le kipe thei lou chu. Ijat jat ham hung tung kei deh pon. Kai kiti Jesu Christa jengin jong mihem kivaihomna noiya leiset a ahung len jeh chun, pe hih jongle khoh lou hin, avang a kipeh in. Eiho area a jong kivaihom khom ahiuvin Pathen natohna a. Membership fee hung kidon teng jongle iti igel uvem. Nalungthim a chu kineosahna le thunun nomna umlou a le, napeh nom lou ding. Akoima chu, la dinga kiphona kisei pon, athupi toh kitoh a kahin sei. Lhang sunga jong kiloikhomna umin, pe ding thu hung kisei teng nangin iti napeh em. Houbung sunga ding nute nang pe ding nakisei jiuvin, nakipeh ji nauvem. Youth te jong, tukum teng camp ibol diu ahin, ahilouleh thi ibol diu ahin, mi khat na 50 nga kidong ahin, nakipeh ji nauvem. Hiche jong chu kineosah tah a, government kivaihomna khat noiya um hi jeh chu ikipeh diu. Chu ikineosahna aphondoh e. Christian dihtah khat chun achunga vaihom ho a kipeh lut ji ahen ahi. Chu lhagao mi hinau ahi. Pakai Jesu amatah jengin jong, a Pathen hina jouse dalha a, mihem hina ima jouse kineosah tah a seingai jong ama lama hung kijil to peh ahi, ti hi. Hichu, keima jong nasatah in eitilkhou uvin ahi. Ateng ani channa chun kasei nom khat chu, apa in ahin sol lona, leiset chunga cross a mihemte lhatdoh dinga ahung thi ding kin hi, subulhit teitei ding agot jeh in, athi ding le athoh genthei ding ahet vangin Jerusalem ajon teitei. Jerusalem ajon teitei, anung chon poi. Proverb bung 31, khat in simdoh leng. Ahansan dan, Pakai Jesu Christa hi keipi bahkai toh akitekai e. Pakai Jesu Christa hi Lion of Judah, Judah te keipi bahkai kiti hi Pakai Jesu hi. Hicheng sin in, sakei bahkai hi sa jouse lah a hatpen ahin, imacha masanga anung chon ngai poi, ati. Salah lah a lengpa keipi bahkai, koimacha masanga anung chon pon, anung kih ngai poi, ati. Hiche Pakai Jesu Christa jong hi athi ding le athoh genthei ding ahetna sasa Jerusalem lang ajot jang kei. Nung kih lou e, nung chon lou e, keipi bahkai, Pakai Jesu Christa hi. Ipi dinga chi ham, vana apa in asol lona kin subulhit dinga hi, koimachan akhamtang thei lou e. Peter jengin jong khamtang ding atin, khamtang thei pon ahi. Anu le anaote hon khamtang gonte vang khamtang thei lou e. Lion tabang bang, keipi bahkai bang hangsan tah jang kei a ajotna chu, akin subulhit dinga chi. Mihemte vang chu ipi ham tile, iche nom louna khat hiteng le kilepna kihol chu. Proverb a khu isim a hile, mi thase chun lampi a keipi bahkai um e tin akin aga subulhit ngai poi ti. Thil khat sei ding khat, hiche um jeh chun kahung tapoi, hiche um jeh chun kahin lap tapoi, hiche um jeh chun kahin bol tapoi. Kilepna khat, paome pe ding kihol bai ta mihemte hin. Ida hoi nang kai lou tam, katho jou lou. Ida chu nape lou tang kai, sei ding tamtah kihol chu. Ipi jeh ham tile ihansan lou dan chu chu. Jesu Christa vang athi ding hetna sasa jang pet a nung kih louva chi. Chu hi ivetna hile kitilkhou um tai. Ivetna hile, Gethsemane hon a atao jong khu ivet le, kihesoh kei, itobang lung aput nam Pakai Jesu Christa in. A Pathen hina chu vantil janel akou lhah thei. Vo Peter, vantil janel kakou lhah mo nangaito ham? Chuti bol leng, kapan eisol lona kin chu kasuhbulhit lou ding ti. Ivetna hile Pakai Jesu Christa lungset um tah ahi. A Pathen hina power khatcha amanchah lou. Ama hina chu cheingai jong kijil a, mihemten apeh peh kai jong apeh a, ating le athi ding jong hangsan tah a jon ngam pa. Ivetna gil mong mong e. Ating hichen sei ne. Hita jongle nangma dil lama chen lang ahipoi. Ni thum ni le kaithou a um ding ahi ati chu. Pakai Jesu Christa hin amu pa hi ipi ham tile, aga jo ding pa hi amu in akicha pon ahi. Seijuite vang chun athi ding pa bou agel uvin ahi. Nalhan chu kaloi ni toh kihouvin ahile, chu chungchang thu ahi. Seijui ho hin athi ding toh, athokit ding pa hi atekah leu, athokit ding pa sangin athi pa ho chu alungkhampi uve ti. Eiho mihem nikho a insunga lhaset muisetna, thi le manna ito teng leu, Ipi chu ithupi sah uvam? Khonung teng a thokit ding pa chu ikineppi lou uva ahile, kigel jing, nuneng nilhing kom jalha jing katoh in. Eno, weight jong 40 bou nahitai a, gel gel ten katipeh chu. Amang chu anui thou in. Nathao thong nahah ding kingaito in katipeh. Kitam. Monthang dammo ni on chun keiho mi li tam kache uvin. Kakite uvin weight na. Kei chu 80 kalhingin, treasurer pu 80 lhingin, secretary pu hi 56 bou, 60 lhing jou pon. Nuneng nilhing kakite chu 40 bou hita. Katoh uvin, gym na kichep man, tui tui ni ole thei tapon te kap kap then kati. Ipi jeh a kasei ham chu. Aha, kel behseh a. Kasei chu ama koma direct. Ama umlou jeh a kasei poi na, ama um kasei. Kei nu na, nunggel chu lhaso dom dom in katipeh. Kalhang chu kakihou lon kaloinu toh asei nu hi, chairperson nu hi. Aha, gel behseh jing e kakiti uvin. Ei chu, igel le bang chu hithou chu, iga gel le chun hithou chu. Hia hi, ha gel behseh hih in, David in ama le ama, akihambolna na in, atha kipihet, kipihatna na iti pa chu, ahan chun phone in kasei ne. Henge, ati ne amang chun. Ama chu atumpi a, tekah nang sei pon, hiche a kasei nom pen tah chu. Jesu in athoh genthei ding le, agilkel dangchah ding, cross a athisan lon ding, vakang hel a alon ding pa sang chun, khonunga ahung tho ding galjol pa, nang le kei eilhatdoh uva akipa ding pa chu, agel thupi chun, adang ho chu ahaimil e kiti le, kisei val ponte. Nute pate hon jong, ichate hi genthei tah a ikhokhah pai, khonung teng le, ithi nung teng jongle, amaho ahung kivah thei uva, amaho ahung kidin thei diu khu, khankho ding gelna kithoh hat ahi ti. Minu mipa te hon jong. Pakai Jesu Christan jong, chonsetna kachate hi, kalhatdoh pouva ahile, kathisan long kang intin hijongle, khoh ponte. Hiche a thisan long kang ti hi, ivet na le Pakai Jesu anah tenga asut uva chu ive le, thisan toh twilhi hung pot leu chu. Thisan long kang leu ti ne. Mi tahsa ho isut teng le, cross a adangchah khu ipi jeh ham tile, henge, lhagao ngai a dangchah ahi ti chu lah a asan uve. Chupang chu achom koi ta diu tin, hiche a adangchah khu atah tah e. Mi gal a akikap kha a, athi ahalon teng jongle adangchah e. Itobang neocha ikeh kha a, ithi ihalon kidangchah e. Pakai Jesu Christa chu amihem hina mong mong a dangchah chu. Twi chop phona theithu apeh uve. Hichun adangchah na dang nousah ponte ati. Twilhi ahung put kiti khu, athisan long kang hel tai ti ne. Jesu chu thimil jong hipon, chomkhat a dinga ga imu, thimil maimai hipoi, athi tahbeh ahi ti chu. Ahivanga thuhil lamleng ho, thuhil lem hon Jesu chu thi tahbeh ahipoi, chomcha alel behseh jeh a. Thimil ahin, lhan a lopsah uva gimnamtui ho chun ahin suhtho kit ahi ti. Hichu dihlou. Athi tahbeh. Athisan chu nah tenga asutna chu long kang hel e. Twilhi pot leu e. Chan geiya Pakai Jesu Christan eiho dinga akin asuhbulhit e. Nungkih lou ahi. Keipi bahkai banga nang le kei lhan dinga nungkih lou le che jom jeng ahi. Ga ngaito le chun mitsing lang lhagao lunggil ga ngaito le chun chan geiya Pakai Jesu Christan eiho ngailutna a nungkih lou hel a, pan asol pa sei ngaiya thununga hinkho aman ivet le. Ngaito le kaka alom ahi. Ahivang eiho hin leiset athi ding le genthei ding le, ating chom chu kuchom koi lou hen. Eima in chen lou chen ding le, eima phat ding jing ha gel, agel ting lou. Ama thina le atho kit ding pa igel phaji tapouvin ahile. Lhagao lama inei lhadah jiuvin. Hichepa hi. Neh lou kisam vaipo inei jiuvin, bong in bon ne, aneh ding chacha, hamhing chacha aneh jin mihem ten vang, neh lou kisam vai inei ji tauve. Ivet na tah uva ahi. Pakai Jesu Christa thohnatna le agaljona hi iha gel thupi louva, thupi a idon sei lou teng le ihinkho chavai. Ahi chu, mihem kiti hi imu mu pa le idoi doi pa, idungtup pa sung hi eipui hin. Tup jong nei talouva, Pakai Jesu thohnatna jong gelkhoh talouva. Eima ding jeng seh a, itahsa ngaichat jeng seh a hung kimanchah teng le, mihem hi kichavai. Ahi nute pate ho, mumte ho, tuin ka thupi hin, Pakai Jesu jong leiset a ahung chun pan ahin sol lona kin hi. Amihem hina a jong kai apeh in, seingai tah in aumin, van lhagao a dinga jong apa in asol lona cross a athi ding pa hi, nungkih louvin ajon in, cross a gei in athoh in ahi. Hichepa ngaito tin nute pate ho, houbung mite ho, avel in kigel kit utin, hon kikhen teng jong gel tahbeh utin, Pathen in eisol lona kakin hi, kakisubulhit hinam. Kanung keh am, kilepna kahol am, kapao mepi am, ti pa kikhol utin. Nasatah in Pakai Jesu thohna gel kit utin, kipe kit ute, ti pa chu kasei nom in tin, tujingkah a Pathen thu a kimanchah chan chu hin tin, taokop dinga kaga sei nom chu teng le, Munthang jong hi damtheng lai le kilom in ama jong taopeh utin, Chiching jong amau hi hapta masa a chu houin kaimo jeh in adammo ahin, ahivang tun adam tai ti kajah in, hijongle adam theng theng in taopeh ute, ti pa chu kaga sei nom in ahi. Keima phat min a chan chu chante, kakipah e.